Susah-susahnya ngomel aja tiap hari. Jadinya kuping gua pada tebel lah jadinya. Ada gen ya, dengerin. Bukan laki yang harus dikasih semangat. Ini kan bukan mobil gua, lu tepak-tepak ntar akhirnya lecet berenang. Ya kan mobil engkong. Iya, mobil engkong. Dimaksud abang orang mah yang ngasih semangat bakal bini, ngasih duit kek, orang mah minimal. Orang kayak orang-orang no bang, sehari dia mah dikasih duit sama lakinya gope, gope. Ini cuma 25 ribu sehari, mana minta kopi, nyarap pagi-pagi minta nasi uduk. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ahlan wa sahlan. Ahlan wa sahlan. Ahlan wa sahlan. Ahlan wa sahlan. Ciul Bang. Katakan sejujurnya, sekarang udah Februari ya, ntar Maret, berarti udah mau masuk Roa, dikit lagi puasa. Namanya mau puasa, belum punya pegangan kita buat munggah-munggah acan gitu. Orang makan munggah beli astor, bawa sirup apa. Wah, kagak berasa udah mau puasa lagi aja. Alhamdulillah masih dikasih umur panjang gitu. Marhaban ya syahrul Ramadan ya syahrul marhaban ya Ramadan ya. Bang, Buset deh. Kagak ngargain gue banget, temen gue datang. Kamu dihargain berapa jigo? Ya bener apa? Orada apa ya, romantis romantis pisan lu mah. Gue liatin. Udah tua bangka minta romantis, mana pakaian emas-emas begitu kayak binatang emas-emasan lu. Emas-emasan. Bang, itu peci cakep juga, Bang. Romana kan rada ganteng. Iya, makanya gua memang turunan orang ganteng dari dulu gua. Ya terus gaya diagulin dia. Bang. Bang. Apa sih lagi? Ngapa sih lagi? Ngapa sih lagi? Dengerin apa kalau orang ngomong? Kan gua dari tadi gua dengerin. Ini lagi ngelap-ngelap itu gae. Ya emang kudu dirawat punya barang mah. Lu kalau barang lu nggak dirawat emang cakep. Mobil doang cakep, duit kagak gablek. Eh, Bang. Bang. Mendingan di begini tuh, Bang, kalau kata saya mah, Bang. Kenapa? Kemarin saya kan nonton anu apa namanya ceramah tuh ya, katanya jadi suami itu harus nurutin kemauan istri, Bang, biar dapat pahala, Bang. Terus? Kenapa? Mobil jual aja, Bang, bakal ntar kita munggah, Bang. Mobil jual. Pala lu bejat, lu mau ke Bekasi emang mau ngetung jalan. Lah bisa kita munggah mana kagak punya duit. Ya ntar dulu, ntar gua apa gua nge-grab car, apa gua ngapain, mobil gua sewakan kan ada hasilnya. Sekarang mah lagi gua nganggur dulu, udah tenang-tenang aja. Ol. Itu mah ada monesannya. Mones. Apa sih mones? Kebisaannya. Oh. Ya mobil ada kebisaannya, ntar nganterin orang, apa dia disewain, apa kita jadi supir online gitu. Bukan mobil lah, maksudnya emang abang ada kebisaan buat nge-grab kayak orang-orang ngono no. Ya bisa punya mobil, masa gua kagak bisa bawa apa? Tak jadi bego amat lu. Kemarin nganterin orang, dianterin dong sampai depan rumah, mana cewek cakep, dipintain duit kagak mau, katanya udah bagian nanti gratis aja katanya. Hitung-hitung amal. Begitu mana sih kagak ada. Lagi kapan? Perempuan sih ngaco aja lu. Udah lama. Banyak yang ngomong no. Orang mah jadi perempuan itu lu harusnya ngasih semangat. Orang laki-laki kagak ada duit kasih semangat. Lu mah laki kagak ada pegawaian lagi susah-susahnya ngomel aja tiap hari. Jadinya kuping gua pada tebel lah jadinya. Ada gen ya, dengerin. Bukan laki yang harus dikasih semangat. Ini kan bukan mobil gua, lu tepak-tepak ntar akhirnya lecet berenang. Ya kan mobil engkong. Iya mobil engkong. Dimaksud abang orang mah yang ngasih semangat bakal bini, ngasih duit kek, orang mah minimal. Orang kayak orang-orang no bang, sehari dia mah dikasih duit sama lakinya gope, gope. Ini cuma 25 ribu sehari, mana minta kopi, nyarap pagi-pagi minta nasi uduk. Jadi juga kan gope itu buat 4 bulan gitu. 4 bulan orang tibang sehari doang. Lu jadi perempuan lagi pala sampai kayak celengan duit mulu yang dipikirin. Kalau kagak ada duit kagak hidup, Bang. Emang abang dari mana itu makan? Kata siapa nggak ada duit kagak hidup? Yang kagak hidup mah entah kagak ada napas tuh. Mampus lu. Makanya lu nih kalau mau diperhatiin orang-orang terdekat gitu ya, apa keluarga apa siapa, pengen ditengokin sama keluarga, gampang banget caranya, lu tahan napas 3 jam, insya Allah ntar pada datang keluarga. Mati, Bang. Bilang mati lu. Tega banget, Bang, ya Allah, Bang. Ah. Pokoknya begini, mau puasa mah namanya orang pada masing-masing punya rezekinya. Ntar kalau ada rezekinya, kita juga kebagian enggak. Yang penting mah kita banyak bersyukur tuh. Allah juga ngasih rezeki orang hamba-hamba itu enggak separuh-separuh, pasti ada masing-masing rezekinya gitu. Jadi kita jangan ngedumel yang dumel. Nah, dia orang-orang bersyukur ya tiap hari, ini mah emang ternyata duit ada lah, kita dari mana? Lu asal asar kagak asar, asal maghrib kagak maghrib. Emang lu asar maghrib kagak kan? Emang abang mimpin, abang kagak pernah nawarin. Mimpin, emang gua mau jadi calon DPR sembayang kudu ditawarin, bagaimana sih lu? Lah kan imam abang mah. Lu sholat Jumat gak? Kagak. Iya, enggak. Salah sholat Jumat. Abang ini kagak pergi-pergi udah berapa Jumat toh? Biarin kafir ntar ge, biarin. Emang gua bilang sama lu mau Jumat, mau Bang, Jumatan. Udah dari mana ke cariin duit kalau jual mobil orang boleh dijual mah, tanah gitu, belakang rumah tanah udah ada berapa meter orang kita tanah punya kemarin? Tanah, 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 tanah seember lu jual. Ya pokoknya begitu intinya, sabar be dulu. Ayolah sabar mulu kan gak gablek-gablek. Ya, misalnya kita ada milik rezekinya baru gitu. Entah juga katanya engkong dia kan mau jual tanah apa. Entar kita mau dibagi gitu. Dibagi tanahnya, bukan duit ah. Kagak dibagi. Sama kaki pelit tuh. Dibagi ini, dibagi begini, dibagi di tabuk. Bang, udah bang ah. Bagi duit tuh nyari duit ke sono jadi ngelapin itu, guys. Udah mau maghrib. Udah, iya ah. Udah.